Koordenadór AJAR Inocêncio Xavier husu atu taka tiha de'it instituisaun KAK bainhira lakohi hili ona komisáriu foun. Inocêncio Xavier hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Farol, Dili, tersa-feira, loron 5 fulan Marsu tinan ne'e, liga ho pozisaun komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun ne'ebé to'o ohin loron sei kontinua mamuk. Nune'e, AJAR konsidera Parlamentu la iha seriedade hodi rezolve tiha asuntu ida-ne'e durante tempu naruk, no to'o agora seidauk iha konsensu entre bankada governu ho opozisaun iha Parlamentu Nasionál. Portantu, bankada Fretilin lakohi figura Sérgio Hornai atu kandidata an hamutuk ho Rui, no to'o agora kandidatu na'in ida de'it, Rui mesak, maibé nafatin Parlamentu Nasionál lakohi, entaun di'ak liu mak KAK ne'e taka tiha de'it. No AJAR konsidera deputadu sira la iha vontade di'ak, tantu bankada opozisaun no governu, sira hotu la iha vontade di'ak atu kombate korrupsaun iha rai-laran, enkuantu Parlamentu la iha inisiativa atu halo votasaun ba komisáriu foun KAK nian, ne'e signifika indiretamente Parlamentu kontribui ona ba korruptór sira ne'ebé hakarak halai asesu husi justisa no hahalo korrupsaun sira. Be, Parlamentu la iha seriedade. Tanba uluk ne'e dada malu ne'e tanba dehan ba kandidatu. Tanba ne'e mak agora señór Sérgio ne'e la kandidata. Tanba tuir informasaun ita rona katak Fretilin lakohi atu señór Sérgio ne'e atu kandidata hamutuk ho señór Rui. Tapi agora be kandidatu señór Rui mesak ne'e, ba imi lakohi malu nafatin nusá? Se imi lakohi ona, taka tiha KAK ne'e. Ne'e de'it. Lalika halo sandiwara polítika para depois povu gasta enerjia, depois imi mós gasta enerjia ba buat sira ne'ebé mak perlu sira haree ne'e importante. I sira deputadu sira ne'e la iha vontade di'ak, tantu opozisaun no partidu governu, la iha vontade di'ak atu kombate korrupsaun iha rai-laran. Tanba partidu sira ne'e la mós hotu iha rai ida-ne'e. Nia ema ne'ebé ke envolve iha kazu korrupsaun mós sira. Nia ema sira. Ne'ebé ita tuir dehan. Ne'ebé ne'e nu'udar polítiku ida sei dun malu de'it, to'o ikus mai sira buka polítika ida be anju ne'e. Ne'ebé tama ona loron Kuarezma ne'e, para ona imi-nia polítika bosok malu ne'e. Imi hatudu imi-nia komportamentu polítika, imi fiar-na'in karik, se imi bá reza ka bá misa ne'e hatudu imi-nia. Hahalok ne'e orasaun ne'ebé imi reza, imi tuur iha misa oin, iha altár oin. Lalika tuur misa iha altár oin, mai Parlamentu ne'e hahalok la di'ak. Bosok nafatin. Com certeza. Tanba ne'e Parlamentu mak kontribui ba korrupsaun ne'e to'o buras. Parlamentu mak sei la inisia hodi halo eleisaun ba komisáriu anti-korrupsaun, ne'e nu'udar indiretamente Parlamentu kontribui ba korruptór sira atu halai asesu husi ita-nia justisa, no kazu korrupsaun sira labele prosesa. Tanba tuir lei KAK nian, ko ekipa investigadór tenke hetan mandatu orientasaun husi komisáriu. Agora, kazu barak ne'e, kazu ne'e liga kazu konkreta ho kazu Solok, kazu Salimagu agora tren loos ne'ebé mak agora la'o, ne'ebé KAK konsidera ona. Iha tan kazu sira seluk tan iha ligasaun ho kazu korrupsaun ne'e, kazu governasaun anteriór, sira tesik mai ne'e, envolve CC ne'e, agora buat ne'e la'o hela, entaun agora tanba sá maka sira lakohi atu ajenda lalais be buat ne'e lori tempu naruk demais, atu lakohi halo eleisaun ba komisáriu. Agora, buat ida estrañu mak ne'e, aprova osan ba sira-nia subsídiu, ne'e lais. Ne'e sira kualifika preenxe, la iha diskusaun ida be kle'an, ne'e sira lori malu. Mas buat ida ba interese povu ba Estadu ne'e, tanba sá sira lakohi? Sira-nia hahalok ne'e aat limpa só. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.